Mtsikana uyu mukumuonayu anaphedwa ndi mchimwene wake mothandizidwa ndi mayi yake, kamba kuti anapezeka oti ndi oyembekezera miyezi 9 ndikutanthauza anali ndi pathupi. Ndiye mwati mayi yake omwe anamunyamula kwa miyezi 9 ali m'mimba mwawo ndikumuphanso kuthandizira. Eya, mwandimva ndi momwemo, ndipo mukudabwadi zoona kuti ndi chani chomwe chinapangitsa kuti mtsikana ameneyu afike pophedwa ndi anthu ake omwe chonchi. Mtsikana ameneyu ndi ndani? Nanga okuphawo moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, amayi komanso mwana wawo winayo umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale, malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Luxana Nazi wa zaka 19 zakubadwa ochokera ku Dubai, England. Luxanayu nayenso kuziko kuno wakhalako ndipo asanafike pophedwa ndi abale ake choncho iyeyu. Poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja mwana aliyense abadwira mkumakula. Iyeyu analeredwa ndi mayi yake, dzina lawo Shakira Nazi. Mayi awawa anali munthu amene amasunga chikhalidwe chawo kuponsa china chilichonse. Shakira anali mzimayi wa malamulo zedi, amakhulupirira kuti khalidwe ndi lomwe limamanga khomo. Luxana anakula ndi mwambo komanso malamulo akubanja kwake. Anali mtsikana oti anthu akamamuona amaoneka wakhalidwe ndithu kuposanso enanu. Anthu ambiri kwawoko anali kumusilira. Sanali mtsikana uja oti akhoza kuthawa nyumba weekend ulendo wa ku disco wakumapate monga momwe inu muja muchitira. Koma zonse zinayamba mu chaka cha 1993 iyeyu ali ndi zaka 15, pomwe makolo ake anati akupita ku holiday ku Pakistani ndi iye yemwe, koma amapita kukaona achibale komwenso kunali kumudzi kwawo. Iyeyu mtsikanayu samadziwa kuti ulendo uwu opita ku holiday chonchiwu usintha moyo wake mpaka kalekale. Ku Pakistani mayi yake anali atamukonzera ukwati wa Luxana ndi cousin wake yemwe dzina lake ndi Sajid. Luxana samamudziwa bwino lomwe Sajid, koma kamba kachikhalidwe chawo Luxana sanayikepo mulomo pa ukwatiwu. Izi zinapangisa Luxana kukakamizika kukwatiwa ndi Sajid. Mwambo utatha mukudziwa zosayina aliyense anachosa fumbi pa nzache. Iye anabwerera kwawo ndi makolo ake komwe anapezeka kuti ali oyembekezera, ndipo moyo wa Luxana unasintha koma osati kwenikweni. Mwana anabadwa moyo nkumapitilira. Ngakhale ukwati unali wapapepala, zinali zija zangati tikafika kwathu kuno nzachitomero choncho chifukwa iyeyu anabwereranso ku sukulu koma akudziwa kuti ndi otengedwa. Ku sukulunso anali ndi nzake dzina lake Imrani yemwe pa nthawi awiriwa analibe ubale wina uliwonse oposa nzanga wa ku sukulu timacheza limodzi. Awiriwa anali ndi ubale wabwino ndithu. Luxana atafika zaka 18 mayi yake anamutumizanso ku Pakistani kwa mamuna wake uja, mamuna wakusowayiwa akakuone, ndipo momwe amabwerera uku alinso ndi mimba yachiwiri ya Sajid ujanso. Mayi yakewa amakhulupirira kuti kumusankhira mwana banja ndi kwabwino kusiyana ndi kuti azisankhira yekha, amazisankhira manyaka. Luxana anali mayi wa ana awirino ndi mamuna yemwe anali asakumufuna. Mbali nayi Imrani uja nzake wa kusukulu uja anakulanso naye ndi kukhala mzibambo wa udindo wake. Mbali nayi amadziwa komwe Luxana amachokera ndi makhalidwe awo. Awiriwa anayamba kulumikizana mmateksti mwachinsisi, amateno osati kuti chifukwa amachita manyazi ayi, koma amadziwa kuti anthu sangavomereze ubale wawo. Luxana anagwa mchikondi ndi Imrani ngati mmene anthu amachitira akapeza okondedwa awo. Imrani nayenso anagwa mchikondi ndi Luxana osatengera kuti ndi okwatiwa andali ndi ana angati. Patatha chaka Luxana anapezeka kuti analinso oyembekezera ni mimba ya Imrani yomwe ili mimba yachitatu akateno. Luxana anapanga chiganizo kuti sabisanso za ubwezi wakewu ndi Imrani. Iye anali ndi khumbo lokhala limodzi ndi Imrani, lokhala ndi tsogolo ngati mamuna ano osankha yekha. Moyo wachikondi ndi moyo osangalala. Iyeyu anali ndi khumbo lokhala pafupi ndi wachikondi wake, uku ndi kumathandizana kuleranso ana. Shakira anadziwa kuti mwana wake ali ndi mimba ya Imrani ndithu. Zonse zinasintha kuyambira pamene popo. Shakira anali ndi mantha kuti anthu anena kuti chani zokhuza mwana wake yemwe watenga mimba kunja kwa banja ali m'manjanso mwawo, ndipo tengera kuti iye anali mzimayi yemwe wakhala moyo wake wonse kukonza banja lake kuti liziyenda limodzi. Mayi akewa amamuza Luxana kuti achotse mimbayo ndi kubwerera kwa mamuna
mwamuna wake, koma Luksana ankakana. Chamtundu wanji ndi chose pathupi pa Imrani yemwe mtima wanga ukumagunda za iye. Mayi yake anamuwuza kuti koma ukudziwa kuti anthu amayankhula zotani, ukakumuopseza kuti mayi yakewa afa ndi mtima. Koma Luksana amakanabe, amanena kuti athesa banja lake ndi Sajid uja wa ku Pakistani uja ndi kukwatirana ndi Imrani. Ikakhala BP ikhala yano amama. Shakira yemwe samamva kukana kwina kulikonse kwa mwana wake, tsiku lina mpaka anamuponda Luksana pa mimba kuti mimbayo ichoke, koma mwamwayi sinachoke. Brother wake wa Luksana wamkulu yemwe dzina lake ndi Shizaki anayamba kumuopseza Luksana kamba kuti naye amaopa kuti anthu kunja aziti bwanji za iyeyu zokhuza sister wake. Mukudziwa koyendaku sister wako ndi hule iwe. Zonsenu zinayamba pa 26 March chaka cha 1998 madzulo, pomwe Luksana anakana kudya nawo chakudya cha madzulo. Apa mayi yake sanayankhule kanthu, koma anangomusanzika kuti akupita ku chipatala ndi anyamata. Iyeyu sanafunse kanthu za zimenezozo za ku chipatalazo, koma nthawi pang'ono anangoona mayi yake ali ndi brother wake omwe anayamba kuyankhula za nkhani ya mimba komanso Imrani. Koma Luksana anakana kuyankha china chilichonse. Apa mayi yake anamugwira gwiru ndi kumuthizimula sizinaoneke, kumuthinikiza pansi, pomwe brother wake anatenga chingwe ndi kumumanga pa khosi kuchithina kuti asiye kupuma. Luksana anamukhwimba mpaka pomwe anaona kuti msikanayo wakumanadi ndi angelo ochosa moyo, wasiya kupuma. Kenako anamutenga ndi kumuyika mu plastic ndi kukamutaya kumunda wakutali. Mayiwo anabwerera ku nyumba, koma ali osangalala kuti mavuto awo atha basi. Iwo samapanga regret kuti nkutheka amulakwira mwana wawo ayi. Amayiwa sanazitenge ngati akuphayi, iwo amazimva kuti athana ndi mavuto awo omwe anali nawo pa moyo wawo. Koma chemwe ali wa Luksana yemwe dzina lake ndi Safina ndiyemwe anapanga noti kusowa kwa sister wake, ndipo iye atafunsa mayi yake anayankha kuti amusiye, after all ndi wamkulu andakudziwa chomwe akuchita. Safina sanasiye kufunsa za sister wake mpaka anapita ku polisi. Patatha masiku 5 thupi la Luksana linapezeka, koma anthu anali odabwa kuti ndi ndani anapha msikana osalakwayo. Apolisi atafufuza munthu oyamba kumufunsa anali Iftika yemwe anali young brother wa Luksana, ndipo iye anakana kuti sakudziwa kanthu. Kenakonso Shakira mayi yake a Luksana omwe poyambapo amakana kuti sakudziwa kanthu, koma kenako anavomera. Inu mukudziwa anthu odziwa malipistikiwa olo atachenjera bwanji koma ndofowoka zedi. Nayenso Shizaki brother wake wamkulu wa Luksana amakana poyamba, koma kenako nayenso anavomereza. Iye ananena kuti anapanga izi kuti asabwerese chamanyazi pa khomo la kwaolo. Pamapeto pake awiriwa anapasidwa chigamulo chokhala moyo wawo onse kundende, ndipo ngati kulikolima kabichi akulima ndi kunena pano. Ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawo. Thank you.